Türkiyeniñ mudafaa naziri Yaşar Güler Qırım platforması sammitinde Ankaranıñ sarsılmaz pozitsiyasını tasdıqladı. Türkiye yarımadanıñ anneksiyasını iç bir vaqıt tanımadı ve tanımaycaq. O, qırımtatarlarnı qorçalav meselesi Türkiye içün tek tış siyaset meselesi degil de, aynı vaqıtta tarihiy ve ahlâqiy borc olğanını qayd etti. Biz olarnıñ sesi eşitilsin ve aqları qorçalansın dep çalışacaqmız, dep qayd etti Güler. Qırımtatar halqınıñ yetekçisi Mustafa Cemilev işğalden başlap yarımadanı 150 biñge qadar ukrain ve qırımtatarlar terk ettiler, dep hatırlattı. Aynı vaqıtta Rusiye endi milliondan ziyade vatandaşnı Qırımğa ketirdi. Cemilevniñ fikrine köre, Qırımdaki repressiyalarnıñ ölçüsi Rusiyeniñ özündeki vaziyetten bayağı ziyadedir ve qırımtatarlarnıñ kelecegi doğrudan-doğru yarımadanıñ azat etilmesinen bağlıdır. Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ ştab-kvartirasındaki Qırım platformasınıñ beşinci sammitinde Nyü-York beyannamesi dep adlandırılğan vesiqa qabul etildi. Vesiqa iştirakçileri küç qullanuv neticesinde Rusiyeniñ er angi territorial qazançları qanunsız olğanını tasdıqladılar. Deklaratsiyasıda işğal etilgen topraqlarda, hususan Qırımda insan aq-uquqlarınıñ kütleviy sürette bozulmaları aqqında havflıq bildirildi, bu qırımtatarlarnıñ ve ukrainlerniñ ğayıp etilmesi, sürgün etilmesi, eziyetlenmesi ve taqip etilmesidir. Nyü-Yorkta Qırım platformasınıñ sammitini açıp, Ukraina prezidenti Volodımır Zelenskıy böyle bildirdi, Qırım meselesi tek ukrain probleması degil, bütün halqara havfsızlıq sisteması içün çağıruvdır. Zelenskıy, şeriklerini Rusiye agressiyasınıñ normalleşmesiniñ ögüne keçmege çağırdı ve bütün işğal etilgen territoriyalar tolusınen azat etilmegence sanktsiyalar qalmaq kerekligini qayd etti. Ukraina prezidenti Volodımır Zelenskıy Axiosqa bergen müim intervyüsında Donald Trump Rusiyeniñ arbiy ve sanayı obyektlerini ücüm etmek boyunca Kyivniñ pozitsiyasını açıqtan-açıq destek etkenini ayttı. Onıñ aytqanına köre, eger Amerika Qoşma Ştatları Ukrainağa daa çoq uzaq manevrli silâ berse, olar duşmannıñ zavodlarını, elektrostantsiyalarını, anbarlarını yoq etmek içün qullanacaq. Zelenskıy qayd etti ki, Kreml elitaları añlamaq kerekler ki, ya cenkni becerecekler, ya da bunkerlerde gizlenmege mecbur olacaqlar. Bulğaristan baş naziri Rosen Jelâzkov kelecek sene memleket Rusiye gazını qullanuv ve tranzit boyunca bütün añlaşmalarnı toqtatacağını bildirdi. O, memleketniñ bütün ihtiyacı em ev hocalığı, em de sanayı içün şimdi suvlandırılğan gaz importı ile qaplanğanını añlattı. Bulğaristan Amerika Qoşma Ştatları ile qazançlı añlaşmalar imzaladı ve gaz sektorında Rusiyeniñ tesirinden bütünley vazgeçmege azırlana. Bu Ukrainadan aylanıp keçmek strategiyasınıñ bir qısmı olğan Balkan aqımı içün ciddiy zarbadır. Ukraina Baş istihbarat idaresiniñ Prizraki mahsus bölügi vaqtınca işğal etilgen Qırımda muvafaqiyetli areket keçirdi. Reyd neticesinde Kaça aerodromında yerleşken eki An-26 naqliye uçağı, em de yalı boyu radar stantsiyaları yoq etildi. Bu, Rusiyeniñ yarımadadaki arbiy infrastrukturasına zayıflaştıruvda daa bir adımdır. İşğalci yolbaşçı Sergey Aksönov Qırım sakinlerini sabır etmege çağırdı, çünki yarımadadaki zapravkalarnıñ aman-aman yarısı hızmetten çıqtı. Rusiyeniñ özünde endi 360-tan ziyade benzin stantsiyası qapatıldı. Tarafdarları bunı neft rafinirleyici zavodlarınıñ tamiri ile añlatalar, amma aslında bu inqiraz ukrain dronlarınıñ neft rafinirleyici zavodlarğa daima ücümleriniñ neticesi oldı. Ukrayinanıñ göñülli ordusınıñ vekili Sergey Bratçuk, Foros sanatoriyine dronlarnıñ ücüminde Rusiye ya da Belarusiyeniñ yüksek rutbeli arbiyleri elâk ola bilecegini bildirdi. Başqa versiyağa köre, bu obyektte avadan qorçalanuv sistemasınıñ çalışması içün mesül olğan Rusiye ordusı ofitserleri yaşay ediler. Bu obyekt ükümet daçaları yanında yerleşken, anda Rusiye siyasiy elitası sıq-sıq raatlana edi. Biz tasdıqlavlar ve nekrologlar bekleycemiz, dep şaqa şeklinde Bratçuk öz fikirini yekünlendi. Poloniya baş naziri Donald Tusk Amerika Qoşma Ştatları prezidenti Donald Trampnıñ bütün territoriyalarnı qaytarmaq aqqında optimist sözleri Washingtonnıñ cenkte iştirağını yavaş-yavaş eksiltmek niyetini gizley bilecegini bildirdi. Tusk qayd etti ki, Ukrainanıñ ğalebesi içün mesüliyetni tek Avropağa yüklemek mümkün degil. Varşava qanunğa deñişmeler azırlay, olar Poloniya ordusı NATO ya da Avropa Birligi tasdığı olmadan Ukraina üstünde Rusiye dronlarını urmağa imkân berecekler. Bu, telükelerge cevapnı sezilerli derecede tezleştirecek ve Poloniya faal areket etmege qararlı olğanını kösterecek.